Kita beri tangan buat ibu-ibu kita. Enggak ada yang nyanyi. Oh, sambutan. Ya, terima kasih. Suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi lah, ya. Jawab salam itu pahalanya besar, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya, di belakang udah ada yang ngomong. Sambutannya jangan banyak-banyak. Soalnya saya biasa nyambut tuh sambutan itu 2 jam, 3 jam ya. Kalau di sekolahan ya, kalau lagi rapat mama wali murid. Ya, enggak lama-lama. Saya di sini alhamdulillah disuruh sama adik saya Bapak Dewan Wewe, Haji Wewe ya, untuk mengucapkan dalam rangka mengucapkan banyak-banyak terima kasih keluarga besar Bapak Haji Marsan ya, almarhum Bapak Ibu saya. Saya suruh mewakili mengucapkan banyak-banyak terima kasih sudah datang untuk ibu-ibu, bapak-bapak, encang-encingnya babe, ya, yatim piatu sudah menghadiri dalam tasyakuran adik saya ya. Tasyakurannya menang, istilahnya adik saya sudah dilantik, sudah sah menjadi dewan ya. Dewan Provinsi Banten, yang itu tidaklah gampang, ya, tidak gampang. Karena apa? Satu, itu ada 3 D ya. Satu apa D-nya? Satu D-nya apa? Doa. 2, dukungan. 3, duit. Semua orang pasti kenal duit. Kalau nggak punya duit rasanya hampa katanya ya. Ya, terima kasih. Semoga jamuan yang disediakan sama keluarga kami tidaklah Puas nggak? Memuaskan nggak? Kalau tidak memuaskan, mohon dimaafkan ya. Mohon dimaafkan, dimaafin nggak? Dimaafin, alhamdulillah. Terima kasih banyak ya. Semoga yang hadir di sini selalu sehat. Selalu diberikan rizki yang banyak. Iya. Selalu apa lagi? Udah, pokoknya doa yang baik-baik ya dari keluarga kami ya. Udah, saya juga nggak mau banyak-banyak ngomong ya. Karena biasanya 3 jam. Udah cukup dari saya, perwakilan dari keluarga Bapak Haji Marsan, Bapak Haji Dewan Wewe, mengucapkan terima kasih banyak yang sebanyak-banyaknya ya, atas doa, dukungan, dan apalagi tadi satu lagi? Duit ya. Udah, terima kasih banyak. Sekarang ada simbolis yang naik 5. Dari janda 5, yatim piatu 5, naik ke atas. Mau? Mau? Iya, nanti dipanggil yang 5 maju ke atas ya. Sekarang janda dulu dah. Ya, 5 orang. Dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, perwakilan ya, kalau 5 orang dulu ya, simbolis. Buat dokumentasi. Ayo 5 doang, 5 aja dulu ya Bu ya. Yang enakin, yang kalau yang naiknya susah emang ngeri. Iya. Yang rada enak, yang masih sehat nih, ngeri. Naiknya takut ini. Iya. Untuk anak yatimnya, ya yatimnya juga minta 5 orang untuk naik ke atas panggung. Ya. Ya. Yatim 5. 5 orang aja ya deh ya, 5 orang aja. 5 aja, 5 orang aja. Oke ya, 1, 2, 3, 4, 5. Iya. Kesini dong ibu, ibu yang cantik-cantik, Masya Allah. Panitia, bingkisannya Iya. Tolong. Ya ibu yang cantik-cantik. Ambil, ya, 10. Ya, sebelum dibagi, yuk kita baca suratul Fatihah untuk Bang Haji Munawar Huda atau Bang Haji Wewe. Mudah-mudahan hajatnya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhi dari mara bahaya, dan mudah-mudahan menjadi pemimpin yang amanah. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Santunan secara simbolis. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Jangan pernah melihat besar kecilnya yang diberikan, tapi lihatlah kepedulian seseorang. Mudah-mudahan ini adalah bentuk kepedulian dari Bang Haji Munawar Huda terhadap adik-adik kita. Mudah-mudahan adik-adik kita merasa bahagia karena dengan kebahagiaan anak-anak yatim maka akan terbuka pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Loh. Karena Nabi kita juga cinta terhadap orang-orang yang dekat dengan Gantian, Ji. anak yatim. Ji. Gantian Mudah-mudahan istrinya, ya, ngasih. Bang Haji Munawar Huda dan keluarga termasuk orang-orang yang dekat dengan Nabi, yang cinta terhadap anak-anak yatim dan orang-orang miskin. Panitia tolong ambilin bingkisan lagi tuh. Kurang. Oh ya udah cukup. Semoga keberkahan selalu menyertai keluarga Bang Haji Munawar Huda. Banyak orang yang berkelebihan tapi belum tentu mempunyai kepedulian. Tapi kita sudah melihat sendiri kepedulian Bang Haji Munawar Huda terhadap masyarakat di sekitarnya. Mudah-mudahan ini terus berjalan, ini terus berlanjut. Allahumma amin. Ini senengin bener. Ibu jangan turun dulu ya, foto bareng dulu ya, foto bareng dulu untuk dokumentasi. Ayo. Foto bareng ya, foto bareng ayo. Ya, ayo, ayo saya. Foto dulu. Foto bareng dulu. Iya. Inilah adalah bentuk kepedulian. Inilah adalah bentuk kecintaan Bang Haji Munawar Huda atau Bang Wewe terhadap anak-anak yatim dan para janda-janda tua. Kita doakan mudah-mudahan bukan sampai di sini saja dan mudah-mudahan bisa berlanjut kepeduliannya terhadap orang-orang yang kurang Panitia bingkisan tolong dibawain semua sini. Iya bingkisan, soalnya langsung mau dibagiin. Ibu-ibu mohon dimaaf ya, untuk yang pertama kita yatim dulu ya. Yatim dulu. Ya. Nah untuk yatim silakan kumpul di sebelah sini nih. Ya sebelah sini. Panitia tolong bikin barisan di sini nih. Diatur kuponnya. Panitia. Ya, yatim pembagiannya di bawah aja ya, simbolis sudah. Ini panitia, tolong pin, bikin sono. Ya, apa ini? Ayo. Ya, mohon tenang, Bu. Ya, mohon tenang, Ibu. Yatim dulu ya, Bu. Semuanya pasti dapat. Ya. Mohon maaf, Bu, yang sudah ada kuponnya dahulu ya. Untuk kampung sini, Kampung Sukamulya dan Kampung Kulon itu sudah ada kuponnya. Jadi itu dulu ya. Yang tidak ada kuponnya yang dari luar nanti ya. Jadi diutamakan untuk Kampung Sukamulya dan Kampung Kulon dahulu ya, untuk anak-anak yatim. Karena instruksi dari Haji Dewannya begitu ya. Bu, ibu-ibu minggir dulu, Bu. Ini untuk anak yatim dulu. Ya. Kuponnya disiapin. Ya, kuponnya disiapin yang untuk anak-anak yatim. Buat ibu-ibunya mundur dulu ya. Ibu-ibu mundur dulu. Ibu-ibunya mundur dulu. Ini panitia tolong lihat. Ibu-ibunya mundur dulu sebentar. Ibu-ibu mundur sedikit. Ya, untuk anak yatim dahulu kuponnya disiapin. Untuk ibu-ibu janda mohon pengertiannya. Ini untuk anak yatim dulu ya. Nggak usah dorong-dorongan. Ya, yang sudah ada kuponnya, yang dari Kampung Sukamulya dan Kampung Kulon pasti dikasih. Dan bagi yang dari luar itu mungkin dari rekan Haji Wawan bawa, nanti dikasih cuman belakangan ya. Jadi sabar, nggak usah main desek-desekan, pasti dapat. Ya, kuponnya disiapin ya, yang ada kuponnya dulu. Kasih lewat. Ibu, Bu, janda nanti dulu Bu. Ini khusus untuk anak yatim ya. Ini yatim nggak ada bikisannya. Untuk yang di luar kampung sini, silakan ke samping ya. Ya. Silakan ke samping. Ini yang, untuk anak yatim nggak ada di luar bikisannya. Kampung nanti sini, yang silakan ke samping. Ibu-ibu janda ada bikisannya. Ya. Iya. Makanya coba panitia. Pak, itu ya, Bu, mohon maaf Bu ya, dapat informasi dari Haji Dewan. Untuk Kampung Sukamulya dan Kampung Kulon ini pembagiannya di sini. Dan untuk yang dari luar, dari rekan Haji Wewe yang mungkin bawa orang, itu pembagiannya di rumah. Karena jangan sampai berdesakan ya. Karena di sini udah ada panitia dan ditugaskan mengatur. Kami dapat informasi dari Haji Dewan. Untuk Kampung Sukamulya dan Kampung Kulon, baik janda maupun yatim, ini di sini. Tapi yatim dulu nih. Dan untuk yang dari luar, yang rekan Bang Haji Wewe bawa, itu pembagiannya di rumah. Ya, untuk mengantisipasi kemacetan. Ya, main dorong-dorongan. Semua pasti dapat, sama Haji Wawen sudah disiapkan. Ya, jadi ini untuk anak yatim dulu yo. Ya, karena anak yatim mah nggak dapat bikisan. Kalau nanti ibu janda ada bikisannya. Jadi nggak usah berdesak-desakan. Ya. Bu, kalau janda nggak ada bikisannya nggak apa-apa tuh. Ya, untuk anak yatim dulu ya. Yatim dulu, yatim. Pak, salawatan boleh di setel. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Yuk sambil kita salawatan semuanya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asraqal badru alaina, fakhtafat min qulbudhuru, misla husnik ma ra'ayna qattu ya janda di sini, janda mah yang orang sini ya, yang ada kuponnya aja, yang ada kuponnya jangan dikasih. Ini untuk khusus orang Sukamulya dan Kampung Kulon. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Emang yatim kuponnya apa? Samsun anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali. Bu, ini yang warna biru janda, itu kan jangan dulu. Ini yang yatim dulu, warna apa itu yatim? Itu yatimnya warna biru. Salam alaika ya abu-abu. Ya, yang biru tua itu janda, jangan. Ya Habib salam alaika, Ya, yang warna biru tua kuponnya jangan dulu. Ya, nggak ada bingkisannya ntar nggak dapat, Bu. Sayang ya. Ini khusus yatim, nggak ada bingkisannya. Ya Muhammad, ya arus al-khafiqain. Yatim dulu ya. Janda jangan dikasih dulu. Ya Muayyad, ya Mumajad. Yatim dulu. Yang ibu-ibu janda warna biru nanti dulu, tahan dulu. Ya Allah ya Nabi, salam. Ayo, ayo yatim mana lagi? Ayo, cepat masuk. Bin, tik sini tik. Siapin. Buat janda, udah turunin enak. Salam situ dulu tuh. Halo, yatim masih? Yatim masih ada enggak? Yatim. Ya yatim sini maju, Bu. Bu, kasih lewat itu anak yatim. Ayo ibu-ibu yang bawa kupon anak yatim maju. Ibu-ibu yang bawa kupon anak yatim silakan maju. Yang ibu-ibu janda bawa kupon warna biru tua nanti dulu. Ya, ntar dua balik. Nah, masih ada nggak ini yang yatim? Hah? Ya, dah langsung dah ibu-ibu ya. Ini ibu-ibu ada bingkisannya. Halo, ini tahan dulu, soalnya ada bingkisannya kalau ibu-ibu ya. Yang ibu-ibu janda ada bingkisannya. Udah, tinggalin aja ntar yang nyusul. Wah, itu warna ibu-ibu ya, yang buat yatimnya. Buat yatim. Dah, jangan. Ya, ibu janda. Bingkisannya jangan lupa. Ya Muayyad, ya Mumajad, ya Imam al-Qiblataini, Allah ya bisalam. Bu, jangan bersakan. Ayo panitia, tolong nih. Stop dulu. Panitia stop dulu. Ini coba nih, atur nih panitia dulu. Ini pendorongan bagaimana begini? Bu, dari sini diatur. Kalau dorong-dorongan gak jadi-jadi. Dari sini, mundur dulu. Ya Ben, panitia gimana? Dari sini nih, diatur nih. Coba kasih inian nih. Ini gak jadi-jadi. Dulu bos. Dia dari sini, dari belakang, jangan dari depan. Bu, jangan dari depan, dari sini. Ya, tahanin di sini, dibikin pertahanan nih. Coba. Jangan main dorong-dorongan dikit. Ibu-ibu yang punya kupon pasti akan kebagian. Jangan dorong-dorong, ntar kalau dorong-dorongan jatuh. Dong, paling sudah 15 menit beres. Ya. Kalau nggak dorong-dorong enak cepat. Itu bingkisannya, bingkisannya. Ya, jangan kalau lupa nggak dorong-dorongan enak cepat. Iya. Jangan dorong-dorongan. Iya. Bingkisannya jangan lupa. Jangan dorong-dorongan. Ntar nggak dapat bingkisannya beda katanya. Padahal jangan main dorong-dorongan, tahan, Bing. Weh, di sono seorang tuh. Mandor, dor, gituin tuh jaga begitu. Di sono seorang. Weh, dewek sono begitu tahan. Ya, bingkisannya. Bingkisannya dibawa jadi ribet. Bawainnya, narohnya, ngasihnya orang. Ayo. Daripada main dorong-dorongan, capek ya. Kasihan, saya mah kasihan. Semua yang ada kuponnya pasti dapat. Sabar Bu, kasihan panitia ya. Ini ngatur ininya nih, ngatur bingkisannya, ampaunya dulu. Dulu tahan. Tahan. Mundur. Udah mendingan santai aja. Ya. Main-petan begitu tuh main dorong-dorongan. Kasihan. Ntar kesikut. Aduh. Oh, ntar. Tuh. Bu, munduran dulu dah. Munduran dulu dikit, Bu. Sik lah. Santai, Bu. 15 menit dong paling juga. Soalnya ini Bu, Masya Allah. Kedorong sakit, aduh. Kasihan itu, Bu. Kupon ya, kuponnya kasih panitia. Kuponnya kasih panitia. Ya. Kuponnya disiapin ya. Dikit lagi tuh, dikit lagi. Nggak usah didorong, nggak usah main dorongan ya, kasihan. Kita pada bental lagi. Nah, kan gitu santai enak. Ya. Nggak usah dorongan, pasti dapat, Bu. Ya. 10 menit lagi, 10 menit lagi. Habis. Ya. Panitianya kasihan tuh. Bang RW Umin itu loyo, didorong ibu-ibu. Ya, santai aja. Sepuluh menit lagi paling ya. Nggak usah takut. Udah ada stoknya ya. Nah, kan enak. Nggak usah molos-molos. Udah santai. Jangan dorong dikit lagi, ayo. Biar tertib. Biar tertib. Udah kasih itu ibu-ibu. Ya, ada orang tua, Bu, di depan ya, jangan main dorongan, kasihan tuh. Tuh, ya. Jangan didorong, jangan kedorong. Sabar, sabar. Awas, ada ibu itu, udah. Ya, dah. Jangan main dorongan. Nah, Bu, yang belum, sabar ya Bu ya. Ini ampaunya habis, lagi diambil lagi. Sebentar ya, sebentar, tunggu sebentar. Ampaunya ngambil lagi no, habis. Sebentar doang, sebentar, iya. Ampaunya habis, iya. Iya, sebentar. Maaf ya Bu ya, sebentar ya. Pin, barang pin. Musik. Ya, mulai lagi ya Bu. Udah tenang Bu. Banyak, cuman nggak dibawa semua ya. Ya, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ya. Ambil lagi no, bingkisannya ada nggak? Bu, yang nggak dapat bingkisan nih masih ada di rumah nih, masih kurang ya. Nanti dianterin, Bang Alvin. Nih tadi yang nggak dapat bingkisan mana nih? Habis ya bingkisannya ya. Nih satu, 2, 3, 4. Pin, 4 lagi Pin. Ambil lagi Pin 4. Udah di sini aja Bu. Bu, yang nggak dapat bingkisan ntar dulu nih 4 orang. 4 orang ya. Sini dulu Bu, jangan kemana-mana dulu Bu. Amplop kasihin aja. Dah. Tuh satu lagi tuh. Bilang jangan pulang dulu tuh, 4 lagi. Tunggu dulu sebentar. Udah Pak, silakan Pak. Ya. Ji, lo, ji, ji, lo. Yuk, baik hadirin, itulah tadi baru saja kita saksikan ya. Tentunya satu puncak acara santunan ya buat anak yatim piatu dan juga kaum duafa, dan juga semoga tentunya buat Bapak Haji Munawar tentunya mendapat satu keberkahan, diberi kesehatan, panjang umur dan juga banyak milik rezekinya. Dan juga kebetulan beliau sudah dilantik ya menjadi Bapak Dewan, Bapak Pemimpin tentunya untuk masyarakat bangsa Indonesia. Yuk, di kesempatan malam hari ini tentunya kali ini hadir di tengah-tengah kawasan Kampung Sukamulya tentunya Tanjung Pasir ya, bersama salah satu kelompok dari Lenong Titin Kondang tentunya yang langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Juru Tulis Mamat Pitung dan Ibu Titin yang beralamat Kampung Kondang, Desa Mekar Kondang, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Dan juga tentunya salam kembali terbingkis selalu ya buat hadirin penonton dan juga tentunya buat aparatur desa setempat, tentunya buat Bapak Lurah, ada Bapak RT, Bapak RW, dan juga buat Bapak Mandor. Tak lupa tentunya buat segenap ya yang punya kawasan Tanjung Pasir ya sekitarnya tanpa terkecuali. Yuk, kali ini tentunya untuk sambil menunggu ya Bapak sutradara kami mengatur jalan cerita Lenong tentunya ya. Semalam suntuk. Untuk acara selingan kami isi bersama khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Yuk kali ini untuk awal jumpa kita simak satu tembang Cente Manis Dimakan Manis. Apa rasanya? Bang Marsan. Kalau satu dua memang si kuda lari. Ya masih buat Bapak Wewe. Ya jiwa manis si kuda lari buat Bang Marsan. Tidak sama memang kuda yang belah. Sayang adanya. Ya masih Bang Marsan. Saya ditinggal bebek, apa rasanya? Aduh Bang Marsan. Saya ditinggal, apa rasanya? Makan nasi, aduh sayang, saya tak mau turun. Seneng manis, ini lagunya Bang Marsan. Kalau manis, mana orangnya? Pertamanya aku tak mengerti mengapa aku ditangkap polisi. Digebuki setengah mati, suruh mengaku mengambil barang bukti. Kue bolu, kue buat Bang Marsan. Koko Daniel. Ya masih channel YouTube. Ya jiwa manis, kue rajina. Hati-hati dalam tertawa. Ya sayang dalam tertawa. Dari dulu sudah dibilang, aduh sayang. Ya masih buat Tante sendiri. Dari dulu sudah dibilang. Ya masih buat Bapak Dewan. Bercerai muda, aduh sayang, apa rasanya? Jangan manis, Sunda ya. Makasih buat Bos Marsa dan juga buat Bang Mamat ya yang punya samping kanan sana. Baik hadirin penonton, tentunya kembali kali ini sudah masuk ya satu atensi. Atensi yang datangnya dari Bang Mandor Riman yang punya girik laut Bang Robi. Iya, pokoknya besok kita ke sono. Iya, ada bagian. Yang dipinta lagunya yang pertama ada Dingin Gambang dan yang kedua Tanjung Perak. Tuh. Iya, Pok ya. Iya, makasih tentunya buat Bang Mandor Riman yang punya lagu Dingin sama Tanjung Perak. Ini insya Allah ntar kita bungkus ya. Iya, sama salah satu penyanyi senior kami ada Dede Tasya Rosmala. Iya, datang dari gunung. Yuk, kali ini tidak basa-basi lagi, langsung aja buat Bang Mandor Riman yang punya girik laut, Pok ya. Iya, Bang. Lagunya mana dulu, Dingin apa Tanjung Perak? Terserah aja lah yang mana aja. Ya udah bawain aja, Pok ya. Oke, siap. Ada tanggung jawabnya enggak? Ada, tenang no. Oh, ada. Bang Mandor juga udah ngerogoh no. Bang Mandor siapa tadi namanya? Bang Mandor Riman. Buat Bang Mandor Riman. Iya, Riman. Iya. Oh, nukarin duit. Ya, masih tidak terkisah ya buat Bapak Mandor Riman. Buat Bapak Mandor Riman yang punya Tanjung Pasir sana ya. Yang punya girik laut, wedi mantap. Pokoknya mah bocah pengecek ya ada kok. Oh ada. Ya masih buat Bapak Mandor Riman yang punya lagu ditanggung jawab. Ya masih terima kasih selalu bersama kami. Bapak Mandor Riman yang punya girik laut, yang punya Tanjung Pasir sana ya. Dingin, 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 aduh dingin. Dilanjut ini. Ya masih terbaik selalu ya buat yang punya lagu, buat Bapak Mandor Riman yang punya Tanjung Pasir sana. Yang punya Girik Laut, Pemandor Riman. Tukerin dulu atuh Pemandor Riman. Ya masih terbaik selalu buat Pemandor Riman. Yang punya lagu. Ya masih Pemandor Riman. Buat Bang Marsan yang punya samping. Bang Marsan. Buat Bang Marsan. Ya masih Bapak Marsan. Bapak Daniel. Buat Bapak Daniel. Bapak Nurima. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Bapak Nurima, mana dia orangnya? Mari, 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 kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, Abang Marsan mana dia orangnya, Bang Marsan? Tanjung Perak, tepi laut. Bang Marsan, Siapa Bapak Nurima. boleh ikut bawa kita Ya, masih Bapak Nurima. Jangan lupa Buat Bapak Dewan Wewe. Tanjung Perak, tepi laut. Bapak Dewan. Bang Marsan, mana Bang Marsan? Bapak Nurima. Bapak Nurima. Ya, masih Bapak Nurima. Buat Bang Marsan. Bapak Daniel. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum Bapak berapa Nurima. lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, inilah dia orang. Mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita pergilah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong tiup. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Tanjung Perak, Si, lo. Ya, baik hadirin penonton, tentunya sebelumnya kami mohon maaf ya buat para pecinta lagu khas Betawi. Ya mungkin cukup sampai di sini dan juga kali ini kita beralih ke irama dutya dari Lenong Titin Kondang. Yuk kita sambil menunggu tentunya Bapak sutradara kami ya mengatur.